bek hong zawt tuamsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh ing, Topa. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah, na khut mate ken mu nuam ing. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh ing. Ka lungtang a khuamakte, na min hong phat ning. Na maipha mu nuam in, nau bang kap ing, Topa. Nang om lo ciang kei hawm lua ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in ciktui mang ing. Ka lunggulh penpen a dangtak pen in nong ompihna hi, Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Kha Siangtho aw, nong ompihna ngah ing. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah, na khut mate ken mu nuam ing. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh ing, Topa. Ka kalsuanna, ka sepna peuh ah, na khut mate ken mu nuam ing. Kei bek hong zawt tawmsak kei in. Na hoihnate ka muh theih nangin, Topa aw, kei hong lawng kik aw. Nong lawn kikna ken lunggulh ing. Ka lungtang a khuamakte, na min hong phat ning. Na maipha mu nuam in, nau bang kap ing, Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in ciktui mang ing. Siangtho aw, nong ompihna ka lungtang a om a pen, na min hong phat ni, na maipha mu nuam in nau bang kap ing Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Nong ompihna ken ngai lua ing. Ka kha in ciktui bangin ka lunggulh penpen a dangtak pen in nong ompihna hi Topa. Nong om lo ciang kei hawm lua ing. Ka Siangtho aw, nong ompihna ngai ing. Ngai dide. Yes, ni maw. I Pasian zahtakna tawh i vekpi in ah i omna panin a ding ni. Tung minthanna om hen, Tapa tung le Kha Siangtho tung a zong. Piancil lai le tuhun bangin a tawntungin hih leitung om den ding hi. Amen. Amen. Vantung leitung a bawl a, a sungah nasem peuh piangsak, itna tawh hong kem tawntung kong biak uh Pa Pasian. Topa, tu laitakin hun siate sung kawmkalah nong it na tate, na pawlpi mite ahi seiteng nong kaikhawm a, nangmah biakpiakna sun hunpi khat kipan dingin thupha nong piak na tawh lungdam ko ing. Nangmah biakpiakna hun sunga ka zatung muk le kam, kamsoinate, siamen sepna pan a kipan sumpi hatsotna, nangmah min phatna lasakna, na thu nungtate a kihatsuahna, nangmah biakpiakna ka zatung ka nasep ungte sem peuh Topa, nangman hong sang inlan, nangmah i seihpih, nangmah i nong san na laibu sunga tepteh biakpiakna a suahsiah nangin ka hun ka vaite sem peuh nong zawhpih ing. Kha Siangtho in nong makaih ing utin, mawhna sung pan hong tan na Tapa ka Topa Jesu min suangin ki-apin thu kong ngen hi, van a mang Pa Pasian. Amen. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni-in Topa in ah Sabbath ni siangtho ei teng adingin hong kawm i biak Pasian min i pahtawi masa hi. Topa in minthanna le vangliatna nei tawntung ta hen. Tuni-in hun tampi Hun ngah lo pipi mah ta se leh Topa adingin na hunte uh, i hunte khenkhia tangtang a, i vai dang khempeuh nusia in ah Topa tawh holim khawm dingin, Topa min phat dingin, Topa thu lungngai dingin hong pai khe khempeuh a thakin Topa in thupha hong piaksak lai ta hen. Tu-in ah thuzaksakna tuamtuam hun tomno khat hong dih hang a, hiah thuzaksak ding Elder Pipa in ah thuzaksakna hong nei vat ding hi. Halleluiah. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Tuni in ah a lamdang zaw deuh, a lamdang zaw deuh ci sen in, Sabbath nisim pen a lamdang hi in ah, Sabbath nisim pen Topa in a siangtho sakin thupha piak hi in, a pha deuh tuni in ah a tuam zaw deuh ci sen hi. In ah, hih kikhop i man ciang a taktaka pen gelna sa hi leh i anphamte huan ziau ding in ah, tua ciangah kikhop man ciang gilkial mahmah i ciang maw, anpham teng huan mang ziau ding in ah ci tawh meh ding a kici zenzen ahi ve. Tua pen Pasian in ah ci tawh meh zen kei un ci in ah, tuni pawlpi sungah inn thak kibehlap in ah, Pa Kimte, Pa Kim e maw, Pa Kimte, Thang Kimte, Nu Nem Cingte inn lut in ah tuni pen a lut bek hi lo in ah, pawlpite in hong lutpih un ci-in hong cial hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah kikhop man ciang biakinn ah buh le ci ne lo ding, biakinn ah buh bek ci tawh meh lo ding in ah, Pa Kimte na pai ding, amau hong piak bangbang, hong piak peuhpeuh, biakinn kikhop man ciang kuamah inn ciah lo ding in ah, a inn va paisuak ding, kua tengin a inn uh thei? Wah, Sumkiampipa tapa, Sia Khual tapa man thei pen ei, kei ci lian. Amah a gang hi ve, na thei mah ke. In, den ciang a thei lote na dong vo. Bangci a mi pong in kician tak a lak siset lo. Ahi hang, Glenpool lam bang ko ei Zeng lam pan ci se ni. Sia Khual Pau le Dawngthawng lam pan Glenpool lam a i pai phei ciang, ELM a tawn le hangin 131 tung ding, tua pen ko veng ci ni. 141 tung leng, tua le Siamah Didimte veng hi ta. Siamah Didimte inn gei lian ah Pa Kimte om in ah, tua pen zongsuk mang leng kimu ding. Bang hang hiam cih leh amau veng ah pen inn tam nai lo. Inn a thak vive hi in ah, inn 30 zong pha lo ding maw, a thak sitset bekbek. Tua pen Siamah Didimte inn na thei vua leh a gei ah dawp tawm ding. Cihnopna, 131 i tun khit ciang 141. Tua tak a mi pawi om lo in ah stop sign. I taklam a i kawite, M point a kicite innte, tua sungah lut peuh leng, tua pen Siamah Didimte tawh Pa Kimte innte pawl kizom pian dan hi. In ah tua tak ah tuni in ah sun an lim mahmah nading, sun an nek khit ciang bang kihih ding hiam cih leh hun bawl pan ding. Bang hang hiam cih leh mihingte nuntakna pen an le tui bek hi lo, an zong kisam. Tuni tak ah thu le la ne ding, den ciang an ne ding, an khit ciang inn tawh kisai biakpiakna no khat om lai ding. Tua ciang an nek khit ciang ciah pah ding cihna hi lo. Halleluiah. An nek khit ciang tu lai ding, hun bawlna om ding maw? Tua pen a khatna. A nihna, tuni pen busy mahmah, Sabbath ni ci-in busy lailai. Topa Jesu tawh kibang mate. Topa Jesu hong Sabbath ni busy mahmah hi ve. Natna khempeuh damsak, a muhna khempeuh damsak. Tuni a pen natna la damsak thei lian lo ciang, kikhop a cih khempeuh kikhawm ding. Halleluiah. I thawh pan a kikhawm, Sabbath school kikhawm, sun hunpi man ding, an ne ding, kikhawm ding. AY dan khat, Children Sabbath Program hiam aw khat outdoor lo mai ve tuni. Oklahoma Conference i vaihawm Tulsa kim khempeuh pen. Hiah a tel vat lo om len Children Ministry makainu, Nu San Cing, Nu Buahpi zong kici maw, hua takah Pa Kha Lian Zi maw, tua na dong ding, vaiba zong kidong thei. Ai na TAA sang in ah, leisa zong kikhan cin den ciang, vaiba maw. TAA sang in ah, kum bem pan, kum bangzah ciang? Kum 13 huam ciang hinteh, 12 maw, 13 maw. Tua huam, a thei lo ten Siamah San Kim, San Cing na dong vo maw. Tua pen nai 4 pan nai 6, tua ciang busy mahmah, Sabbath ni busy. Tua takah mangngilh loh ding pen, maituam pua ding, tutna ding, gymkhana i cianga, tutna pen nei uh in, hong pek sawm lo dan ei tam maw thei lo. A kile cing lo zong thei inteh, tutna ding zong pua ding, tua park khawng i pai ciang tutna mawkmawkte zong pua ding maw, a kile tutphah ding khawng zong pua ding. A cing zaw a pen, a makaite Children Ministry a kidong thei maw. Tua lo Zomi SDA, Zomi Innkuan, Zomi SDA in ah, Tulsa in ah, Zomi Innkuan Oklahoma, mi a kidawh pian hi uh ciang Zomi Innkuan ah, a pau lian ning pen kimu lian lo hi kilawm maw. A kei u ding ei cia hong siau lian zong om lian lo. In tua ciang mi kingah lian lo in, pawlpi min tawh, Zomi Innkuante thukham, thukhunte en theipi lo e. I muan mahmah Sia Tha Mung mah en cial lai cih khat hi ei maw. Pawlpi min tawh amah a na lemna ka leh na lut ding. Hong sansak zawh kei uh leh, ko pawlpi in nong sansak nop kei uh leh ko hong ngai nawn kei ung, hong ci ding bel sam kei maw. A hiang pawlpi min tawh Sia Tha Mung mah kisawl cihna tua zong tangko hi hang ei. Tua lo, mai Sabbath ni, pongman Sabbath School om ding, sun hunpi om ding, banah Sabbath School le sun hunpi kikalah program khat hong lut. Bang program hiam cih leh, Pu Thang, happy birthday Pu Thang, na khut hong van o. Ei, halleluiah, kum 75 cinna maw. Kum 75 cinna, tua pen program no khat, minute 5 maw, minute 10 maw, Sabbath School le sun hunpi kikalah hih ding in ah, Sia Khen in ah, Lai Siangtho tomno tawh thungetsakna a tuam pen program, special program a Sia Khen in hong makaih ding, tua pen tattat hi ngiat. Lai Siangtho hong sim dingin a ut teng gen ding ahi zong a bangbang mah, a ci bangbang. Tua khit ciang thungetna tuam khat hong neihpih ding. Tua ni pen, Sabbath ni pen, nek kizom ei guai. Pu Thangte in a ut bangbang uh tawh biakinn hong vak ding. Halleluiah. Gilkial sa ciah lo ding maw. Hong piak bangbang, hong piak ding pen hong gen nai lo ciah a ut bangbang uh hi tai ve. Tua pen hong nek om ding hi mai Sabbath ni. Tuni tangko vat ding tua teng hi in cin ah, tu laitakin ah Sia i sap Pastor Trenga pen, a sawt lo hong tung ding i cihcih pen India tan zong haksatna tampi tak om hi leh kilawm. Bang hang hiam cih leh India ni khat a 10,000 hi lo in ah, 100,000 kim in natna ngah beh den ahih ciang maw. Tan zongte khak cih tak a kikhak. A hiang lampi a om thei tam tua pen thungetna den ciangin ah, upa pan zong thu a nget ciang, uam thunget ciangin ah hong phawk lai hen la, siapa hoih tak a, a innkuan vua sawt lo hong tun theih nading. Bek hi lo, tun tu laite zong US President te zong thungetsak ni maw. US President pa zong virus pen a lau khol lo hi ve mah zong. A hiang a nupa vua ngah, honpi khat in zong ngah. Tua Air Force One debate ah Cleveland a paite khempeuh tampi takin ngah maw. Tua hi ciang a pen i ngah taktak ciang nuam vet lo e. Tua ciang tun a man zong nuamsa lo ding sa to tung maw tun. Tua ciang tua pen US pen Zogam hi nawn lo in ah i gam ahi ve. Tua ciang i President te a ding zong, den ciangin ah thungetna phawk ni, ang dam uh leh vai lem zaw ding maw. Deih lo pen sih vatna bang om zenzen leh tua pen bangci leh kumpi vai haksatna zong om vat thei, om lo thei, om lo ding bel hi mah maw. Ahi zong tua pen thungetna upaten zong phawk lai nadingin ah cial ni. Tua lo lungdam ko dingte, nau nei thakte, mai kal khawngah a lemkhak zenzen zong conference te sam maw bang maw nau apna zong om ding. Pa Tul Cin te, Nu Mang Tu nu te nau no ahi zong, tua ciangin ah Pa Khupi te nau no ahi zong, tua khit ciangin ah Siamah Man Thuah te, Pa Lopi te nau no ahi zong. Tua lo kimang i lawm hia? Nau ap nai lo a tawm pen thum, li, Sia Thangpi te a li om in maw. A zenzen a kikum ni in ah, a lem leh conference te sam dingin ah nau li. Halleluiah. A lem ciang nau li ap thei ding Topan thupha hong pia ta hen. Kicing taka thuzaksakna ang nei Elder Pi pa tungah lungdam ko hang ei. Tu-in ah i hun bawl lakah thupi mahmah hi a huam thungetna. Tuni pen a tuam in ah i ei sunga taltak, i zahtak ahi Pu Thang in ah hehpihna tawh a huam thunget hong neihsak dingin Pu Thang cial ni maw. Hehpihna tawh Pu Thang a mai ang kahsak inla a huam thungetna den a kigen teng i siapa Pastor Thenga hong tun bengmeng nading, mataw aman zong pawlpi mite tung na pulaksak in thu ngetsak lai un ci ahih manin ah, Pu Thang i thu nget khit tak ciangin ah i thunget kote hong thumna, mataw music makaite hong mangngilh kei unla. Vangliatna, minthanna, sianthona, itna, hehpihna, tavana, sangbelna, mun ama keute itna tawh tuni dong tiang kem tawntung a bihang i Jakob-te Pasian, mawh nei keute Pa Pasian in minthanna tawntungin nei paisuak ta in. Pa aw, na tungah lungdam ung ei. Leitung siatna, sihsei manseinate sung pan nong honkhia zel a, tuni in zong hih bangin na pawlpi mite lungdam in a hi thei teng kikaikhawm in na mai-ah biakpiak in kong kikaikhawm uh ciangin ah, ka bawl uh hunte a dang nangte nong zawhpih a, tun khatvei nangma mai-ah biakpiakna hun bawl ing in kong kun uh hi. Kong paipih uh, kong biakpiakna uh, ka pumpi ka lungsim uh hi tiang bek mah hi zel ahih manin ah, a kihhuih a nin bangte sem puk sawp siangsak inla, mawhna teng maisak a, natna satna om sempoh nong damsak a, kong biakpiakna uh lungdam tak a gualzawh theihna uh na masa na thupha kong ngen uh hi. Kong thungetnate hong ngaihzaksak in, mawhneite thungetna i hang a na mihoih miphate ngetna bangin sansak ta in. Hong kipulaksa bangin Pa tu laitakin ka lungsim sungah ka vei uh ahi. Ka pawlpi siapa ung mahmah deihsakin thu kong ngen uh hi. Vai tampi, vai haksa tampi om mah taleh nangman amau na honsak inla, nawngkai buainate om loin lungdam sinnuam takin a sawl lo a ka kituah theihna ung ka siapa ung, Pastor Thenga te innkuan ing in ah kong thungetnate hong zaksak inla, amau hong honsak a manlang a hong pai mengmeng theihna ung na thupha hong piaksak ta in. Tuni in pawlpi sungah cina luna om kha leh cina lunate sempoh damna hong piaksak in. Nawngkai buaina tutuam hang a hong pai thei lote zong ma hong honsak in. Pa tu khit ciangin ah pawlpi sungah tu laitakin ah lungdamna ka ngah uh, a om lo pan na omsak nang vaihawm pawlpi mi hong behlap innkuante tu ka lungdam hi. Nong piak tanote zong cidamna thupha a ngah theihna hongin nangman thupha hong piaksak tek in. Pa tu khit ciangin ah leitung mun tuamtuam a om tu laitakin ah leitung bup a natna satna lauhuai sungah om ka hih manun ah hih natna satna lauhuaite sempoh nangman nong honsak a, tuni dong tiang hih banga cidam ludamna nong ngahsak bangin mailam ah zong damna thupha kong hon lai ta in. A deuhdeuh in keimau pawlpi sungah zong hih natna tawh kisawhkha lai ka om khak uh leh zong siangthosak in, natnate hong vawkkhiatsak, nilkhiatsak in, na thupha damna kong hon lai ta in. Bek soi loin hih USA ngam sungah zong tu laitakin USA ngam kumpipa Donald Trump zong hih natna tawh kisawhkha cih ka zak uh ciangin ah keuten ka lunghihmawhpih uh hi. Ahi hang keuten bangmah ka hotkhiat thei om lo hi. Nangman thupha hong piaksak inla, ngam uk kumpipa hih buangin hih natnate tawh kiplelin a ngam a uk mite sungah lungdam sinnuam tak a vaihawm kik a, cidam ludamna le thupha tawh ngam vaihawm kik theih nang le ngam mite a lungkimsak, a lungdamsak kumpi a suah theih nang dong tiangin ah cidam ludamna hong piaksak in. Deihna sapna tuamtuam tampi zong om kha hong hi. Hih laitak hong kun na tate ka deihna uh zong a tuamtuam tek om a, a veksak in ah kong gen kim theih loh hangin ah ka deih ka sapna bang tek un na thupha hong pia in. Hong kisoi bangin ah deihna pulak in, hong kigensate kong pulak kim theih loh hangin ah na zaksa hi Pa aw. Hong kisoi hong kigensa bangin ah kitangsapna bangbang tekin na thupha hong buaksuk in. Ka kikhopna sungah tuni a ka hun bawlte sempoh zong a kipat laizang a tawp dong nuamtakin makaih in. Nangma thu kha nong vak in, na tapa muk le kamte hong nong zat manin, kei uh a thu a ngai a zangte, zakna ngaihnate zong zakkhial ngaihkhialte om loin, hong kigen bangin ah ka nuntakpih theihna hongin ka lungsim ka sin sung uah hong khupsak in. Suangtung lai khet mangmawh bangin ka lungsim sungah ka zak thute uh hong ting tuatsak in, thupha hong pia in. Ka bawl uh hun a kipat pan laizang a tawp dong lungdamna nong zawhpih ing leh ka masuan uh tuni vai sempoh pen nangma makaihna tawh lungdam sinnuam a ka gualzawh theih nang dong tiang uh thupha nong piak zel ing ut in. Hih thu sempoh suan dang muan dang nei loin hong it tawntung na Tapa ka Topa Jesu Khazih min siangtho khat suangin lametna le muanna le zahtakna tawh na ma kunin tate thu umin thu kong ngen uh hi Pa Pasian aw. Amen. Ute hong thumna hong ngai in Topa. Ko lam hong ngai inla, hong pia lungnopna. Lungdam mahmah ei. Topa in ah hiah Pu Thang a nuntak sung khempeuh ama minthan nadingin hong zasak semsem lai ta hen. Tu-in ah biakpiakna nam khat mah hi, neihsa tawh biakpiakna tawh kisai in ah hong makai ding hiah Pa Tuangpi amah a vekin hun ap ni. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung hong kem hong cing i biak Pa Pasian i minthanna tang ta hen. Tuni piakkhiatna tawh kisai sumpi hatthotna tawm. Lai Siangtho Sawltak a lian 20 a neu 31, 35 hi, sorry. Sawltak a lian 20 a neu 35. Topa Jesu mahmah in ngahna sangin piakkhiatna ah lungdamna tamzaw hi a cihna phawk kawmin na piak, phawk kawmin nakpi takin na nasepna tawh na khempeuh ah a zawngkhalte huh ding hi hang ci-in note kiang kong lak khin zo hi. Topa in i tankim thupha piaksak ta hen. Tua mah bangin ah, tua i zak mah bangin ah, ngahna sangin piakna ah thupha om zaw hi cih pen Topa Jesu in kammal mahmah in hih Sawltak sungah na gen hi. Tua mah bangin ah hih sumpi tawh kisai pen, tuni-a i sumpi pen local i pawlpi sungah kizang ding hi in ah, piakkhiatna i cih bel i hat thotthot zong kei bang a kul a sa lo veng. Midangte, pawl dang, minam dangte khawng piakkhiatna cih khawng kihanthawn se lo. Amau sumpi zong dongdong se lo, kong khawng a koih cih dan hi ta mah le ei zong kihanthawn ta leng lah khang tuan lo, kibangbang. Ai ha lah bangci dia leitung tabau a dan khat a lah hi, hi. Bangci a hanthawnte lah hanthawn, a pia dingte lah khantuan lo piak dah zing mah pia cih teng tawh kihi toto hi in ah. Tanglai in ah, bangci dia hih Lai Siangtho khanglui hun lai in ah, sawm a khat pen Lai Siangtho sungah piak ding kigen zeuhzeuh in ahi zongin ah, hih khangthak bang hia, Lai Siangtho thak hun tak ciangin ah, sawm a khat hi nawn lo in ah, Topa Jesu in ama pumtang hong kipiak khit ciangin ah, Topa Jesu um tak mawng takah i om ciangin Lai Siangtho sungte ah i et ciangin ah tua bang hia, meigongnu piakkhiatna cih khawng e, mihau, tangval mihaupa cihte khawng sawm a khat bek hi nawn lo in ah, tu hun ciangin Topa Jesu in na neihsa khempeuh mizawngte na hun la na piakhia inla ka nungzui in ci. Tua hi mah sawm a khat hong kal zong hi nawn lo. Ei pumpi hi lo, i neihsa sum le pai khempeuh teng hong kal ta hi zaw. Sawm a khat te a gen ding a zong a kilawm nawn lo ci ni maw. Tua bangin ah, tu in ah Topa in na neihsa teng mizawngte na hun la na pia inla ka nungzui in ci a, sawm a khat bek hi nawn lo. A tua ding a hong deih mah bangin ah tu in ah i sumpi dingte ei piakkhiat zah tek i khut a hum in ah, tua tawh Topa tungah lungdam kohna, sep le bawlna, sawm a khat a kipan piakkhiatna te i lungsim a i suak zah, i piakkhiat ngap zah kiging tek ni in ah, i kipiakkhiatna tungtawn in ah Topa in i maban tek khaici bangin ah hong vawh ding cih pen i theihsa tek hi. Tua bangin ah hih sumpi tawh kisai pen gen ni ci leng zong hun bei lel in ah tam gen dah ni in, i piak ngam zah tek, ei kipiakkhiat nu zah na tek i sumpi khenkhia in ah, hiah deacon ten sum dong hen la, sum don sungin la la, makai lamten la khat hong teel un la, tua sa kawmin sumpi dong dingten dong le maw. Heart in Zion. Heart in Zion, sem-in na nasep ding, mi teng tungah khuavak Pasian hilh ding. Mihing khat zong khuamial sungah mangthang ding phal het lo hi, mihing piangsakpa in. Lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng in. En ven mawhna khuamial thong inn mial sungah mi tul tampi i hen in om uh hi. Khat bek va pai lo a maute dingin ah a suahtakna uh Lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng ing. Minam kim pau, nam kimte kiang va gen in, amau itna in itna Pasian hi. Niamsak hi, a mawhsate hon dingin, van nunnuam piakna ding hong sisuk hi. Lungdamna thupha, nuamna thupha, Jesu hong tatna thupha va gen meng ing. I vekpi in ah ding ni, phatna la sa ni. Thupha khempeuh hong pia Pasian, phatun leitung mi khempeuh aw, phatun vantung mi honpin zong, phatun pata le Kha Siangtho. Zan ni tuni a kikhel lo vantunga mang, vantung leitung na khempeuh a bawl a nei, hong uk, hong kem, hong cing ka biak uh Topa Pasian. Tuni in na Sabbath ni siangtho sungah na tate tawmkhatte in ko i pumpi bek hi loin ka neihsa uh sawmah khatte le sumpi tawmte nang tungah kong piakte Topa nangman hong sansak ding kong ngen uh hi Topa. A piakhia mimal kim tungah sep le bawlnate ah Topa cidam ludamna daupaina thuphate hong piaksak inla, hih sum le paite a kizek a tun a bannate ah khaici manpha bangin kivawh, a kivawh sum le pai suakin a ki-at kik thei sum le paite a suah theih nadingin nangman hong kepsak in. Topa, nangman muanhuaina tawh guktate guk theih loh, ngette na ngek theih lohna munah hong kepsak a, thupha nong piak ding nangma khut siangtho le muanhuai sungah kong ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Tu-in ah children's story maw. A paisa maw? Happy Sabbath. I dam kim tek hia guai? Tulaitak pen khuahun kikhel laitak ahih ciangin a na tam mate. I gawl khawng bangci dan a le i om dan nuam men lo mate. Tuni pen Sabbath ni nop i sak ni ding hi in, kei bang nuamsa mahmah maw. No nuam na sa uh hia leh? Sangkah le biakinn pai koi nuamsa zaw? Hi mah mate. Tuni i Lai Siangtho tangthu gen ding pen a thulu mihaupa le a khutnuai nasem mite cih khat kong teel maw. Ahi hang hih pen Lai Siangtho suak a lak hi lo in ah, leitung tangthu pan a kong lakkhiat hi. Gen to, hi lo, kho lo. Ka mangngilh khat a mei, sorry. Sumpi dong ding. Kua? Li hong paikhia vua leh kua, Cinpi khat nang tua ciang. Ia tawinu khat pen maw, hiah papiang tawinu pen nang zong sumpi dong ding. Tua ciang hiah Biaklian tawh Sangpi tawh maw, no tengin sumpi bang dong pak uh leh. Sumpite a don sungin ei kipanpan ta lel ni me. I hun bei ahih ciangah maw, i hun bei toto ding ahih ciangah khatvei lai-in ah ci, i mihau mahmah khat om hi ci. Na ngai uh maw, tangthu na ngai uh hi. Tangthu pen ka neu lai pek a ka zak hi in, tua pen ka neu lai pek pana hong kigen pen tun ken gen kik ding maw. Nidang lai khat in ah mihau papi khat a hau mahmah, zong pil, a mel zong hoih mahmah mihau khat om hi ci. Tua mihau pa pen a kum tam semsem ta in ah a teek lam manawh ta ci ciangah a sih ding zong nai ta ahih ciangah, amah a sih ding a nai ciangah a khutnuai nasem mite kaikhawm hi ci. Ni khat ni a khutnuai mite kaikhawm in a nasem mite, tua ciangah a nasem mite khutnuai ah hih danin gen hi ci. Kei pen ka kum zong cing ta in ah, ka kum tam ta in ah teek lam manawh ta, a si ding, ka sih ding hun nai ta ahih ciangin kei si leng, kei dinmun a luah ding mi khat ka teel kul ding hi ci. Tua ahih ciangah tua ka dinmun pen bangci teel ding hiam ka cih leh, no ka nasem ka khutnuai mi teng in ah, khaici a lamdang mahmah khat hong pia ning, hong pia ning in ah tua pen kum khat a cin ciang tu hun mahin kong cinsak khaici pen no hong pua kik ding hi uh teh cih danin vaikha hi ci. Tua ciangah tua dana a vaikhak ciangah tua a khaici pen a lamdang mahmah maw, a dang khaici tawh kibang lo, a lamdang mahmah in. Tua ciangah mihau pan tua dan a cih dan mah a khutnuai mite, a nasem miten bang a le, kumpipa sawl dan mah a, a inn ciat uh a khaici hawm in ah tua pen a khaici uh tuh ngeingai hi, tuh ngeingai in ah tua pen tua sungah mipa khat Jim a kici khat, tua pan zong khaici ngah kha e. Tua ciangah Jim a kici khat zong inn a ciah in, inn a tun ciah a zi kiangah, a tuni, ka bupipa un, ka milianpa un khaici lamdang mahmah khat pen, hih pen khaici na cing unla, tua ciang i kum khat a cin ciang na cin khaici ciat uh hong pua kik un hong ci, hong vaikha hi ci a zi tawh kikum in. Tua ciangah a zi tawh a kikup ciangah a zi in tua a khaicite pen a pasal in a cin, a lawmpa in a cin nadinga, Jim in maw, Jim in a cin nadinga a van a kitangsam teng khempeuh hihsak in ah tua ciangah Jim zong a khaici cing in ah, tua ciangah a vekpi uh a a kisawl khempeuh a lawm teng tawh cing ngeingai ci. Khaici na thei uh e, khaici. Bang a le khaici i cih pen seed maw, seed. Bang seed hiam thei lo, tua bel ken zong thei lo maw, bang seed ai tam ken zong thei lo. In tua pen hong cing ngeingai un, tua ciangah kal khat, kal nih, kal thum hong hi ta. Tua ciangah mi a lawmte ah pen kiho ngeingai zel in, amau a lawmte tengin, no na khaici a po ta hi a lawmte, ci-a kiho ngeingai zel in. Mite ah pen po in, kei ka khaici tua ci ta ei, po ta ei, hih tantan khawng pha ta a ci khawng om in. Tua ciangah tua sung teng pana Jim sese a pen po thei lo sese ci ei ve. Kal thum hi ta in po thei lo in, tua ciangah a po thei lo ciangah amah zong lunghimawh ta, a bangci dan ai tam ka khaici, ka lawmte tengah lah po po cin, kei lah po thei lo ci, amah zong lunghimawh pian e. Tua ciang kha guk a kalkal ah hong pai to ta, kha guk hong cing ta maw, kha guk a cin ciangah a lawmte a teng hoih zihziah ta ci ei ve. A lawmte a teng hoih in, a lawmte kiho ngeingai ciangah, a zak ciangah Jim a kici mipa khat pen, ama pen lah po thei mahmah lo ahih ciangah lunghimawh lua, bang nuai ka lawmte a lah po khin in, tun kei ka na lah po thei lo, kei bangci ding ci-in ah maizum kei ci e maw. A lawmte a bang khat ciang maizum kei in, tua ciangah hun teng pai toto in, hun teng pai toto ciangah kum khat hong cing ta, kumpipan a thuciam bangah kum khat a cin ciangah a khutnuai mi teng kaikhawm in ah, tua ciang a kaikhop ciangah a lawmte tengin hih a khaici cin teng uh, hih dan hi ding ai ve, hih pak dan hi ding ai ve maw. Hoih lihliah in, hoih thei mahmah, lawm thei mahmah, a lawm tengin hong pua ziahziah, hong kaikhawm ziahziah cin. Tua ciangah Jim in tua a lawmte a muh ciangah maizum lua kisa, nuai kei aw ei bangci ding. Kumpi ma, i bupa mai-ah, mihaupa mai-ah kei bangci ding. Ka lawmte a lah hih ci zihziah in, tun kei a bangmah lah po lo, bangci mawk ding ci-in ah. A tua ni pen a Jim pen a pai ding zong a thadah cin, tun ka lawmte a lah po khin in, kei bel paidah mai ning ci a zi kiangah a Jim in ci, ci. Tua ciangah a zi in, bangbang ahi zong i na bupipa hong sawl ahih teh va pai limlim in, bangbang ahi zong a po loh hang va pai limlim in, bangbang ahi zong ci a zi in sawl in. Tua tawh amah zong a zi tawh a kikupna bang va pai, va pai, va pai in ah. Tua dan mah a, a ni hong tun ciangah a bupipa un a mi teng kaikhawm in ah, Jim pen a nung penpen ah, a nawl penpen ah va tu khiukheu ci ve mai, zum lua i ciang a maw, ama pen bangmah po lo bang ding. Ama pen bangmah nei lo ai ciah lawmte hih dan a hoih zihziah in, palh zihziah in a lawmte pen maingal lua kisa in, nui kawmsa in bang khat in tua ciah tua a Jim pen ama bangmah po lo ai ciang a, a lawmte in simmawh bawl in ah tua ciang a, ama bang ci dan ai tam. Mi a teng po in ama la po lo bangmah hi lo ci, a lawmte khawng in hih ci a zahpihna dan a, bang a le neu muh gen se gawp ci maw. Tua ciang a, a bupipa hong pai in ah tun khaici kaihkhopna hun om ta ding hi, hong ding un na vekpi un ci. Tua ciang a vekpi un ding ngeingai in a nung penpen ah a Jim pen maizumpi in a lawmte zong en ngam lo in, a bupipa zong en ngam lo in om khiukheu in ah tua ciang a, a vekpi uh a dinsak ciang a, a nung nawl penpen ah a om. A bupipa in tua pa pen na mu kha citciat hi ci. Tua ciang a, tua hoih takpi ah zong a ding khe ngam lo. A maizum mipa pen, Jim pen, a mai pan a, a bupipa in, Jim nang hiah hong pai o ci a mai lam a va sam khiukheu sese ci ei ve. Tua ciang a Jim zong lamdang sa lo, a bang hang kei kisam ai tam. Hih dan mah in ka sam inteh, hong kisam inteh ka cih mah hi. Kei a la po lo, tun ka lawmte a po ai ciang a, kei a pen hih danin maizumna thuak taktak ning ka cih mah hi, cih danin a lungneu ngawpin tua danin om laitakin ah ci. Jim pen a mai lamah hong sam in ah a bupipa un tua pen a lawm teng khempeuh no a dang teng na tu unla, a nung penpen pen hong pai, Jim pen hih hong pai in, hih ka za hong luah, ka dinmun a luah ding pa pen hih pa hi, na en un, Jim hi, cih dan a, a bupipa uh kam pan a hong pulak khiat ciangin mite heh thei lua maw. Tua ciang a Jim pen amah lamdang kisa nuai cin zong amah le mah zong ki-um ngam vet lo maw. Tua dan a om laitak a, kumpipa in tua, bupipa in tua dan a a cih ciang a, a lawmte a bang hang amah a po lo penpen bang hang a hih pa na dinmun luah zenzen ding cih dan a mawhsak ngeingai uh ci. Tua ciang a, tua dan a mawhsakna tampi a thuak ciang a, a bupipa in hih danin ci hi ci. Nungkum a khaici kong piak pen a po thei lo khaici kong pia hi. Tua ahih ciangin no pen khaici kong piak pen na tuh ciang uh a po thei lo ciang a, no a dangdang teng khaici la in tua ciang no tua sungah a dang khaici tuh hi uh teh ci hi ci. Tua ciang a, hih Jim pen in keima piak khaici mah tuh in ah tua ciang a, a po thei lo khaici kong piak ahih ciang hih Jim pen a nuntakna sungah cihtakna le thumanna tawh a kidim hih mipa pen kei sih zawh ciang ka dinmun a luah ding pa Jim hi ci hi ci. Hih tangthu ah no etteh thei ding bang nei nai uh a leh? Etteh thei ding tampi khat om maw? Jim nuntakna sungah, bang a le, a bupipa uh khaici piak pen aman thuman taka tuh in ahi hang a, thuman taka a tuh hang a maw, tua a kikal ah amah pen maizumna, maikaina tampi thuak kha mate. Ahi hang a hun khat ni tak ciang a thuman taka a bupipa uh khaici piak pen hong tuh tak ciang a, thumanna tawh kidim penpen a kikal ah mi tampi ten a simmawh bawl a bang khat bawl ang hang a, a kisawl khaici tuh lian in ah tua pen kumpipa in a tawpna cia kei dinmun luah ding pen Jim hi a cih bang a, eite zong i nuntakna nisim naisim i nuntakna a khaici tuh vive i ve maw? Leitung i nuntakna ah khaici tuh nute pate zong mi khempeuh ci ni ei maw? Tua i khaici tuh pen en bang bang khaici tuh ding? Gentehna no naupangte pen tu laitak maw? Nute pate in mailam na nuntak nading uh hong deihsak in ah, ka ta aw, tua bangin gamta in, tua dan nate sem lo ding, hih dante na sep leh hoih ding, ci hong gente pen no hoih takpi in mang ding e maw? Tua pen no khaici tuhtuh na hi ve vua. Khaici tuhtuh in a gentehna in tun no sang naupangte bang khat veivei laibawl ding khawng nei in tua pen na laibawl ding uh deih nei thei lo e maw? Deih ut khol lo in ah tua ciang game a tuamtuam khawng, phone khawng en leu cin bek nuamsa e maw? Tua i phone et et game kimawlmawlte i khantohna bangmah a pia lo ding. Tua i cianga mihingte khempeuh, nute pate i zong a kuakua i nuntakna ah nisim i nuntakna khaici tuh vive ihi hi maw? No zong tu laitakin nute pate thu mang dingin Pasian Sabbath ni khawng hoih takpi in pai dingin ah, a pualam sangin biakinn zuan denden ding, thuman ding, citak ding, zuau gen lo ding, hong kisawl nute pate le hiah Sabbath school khawnga sia siamahte hong hilh thute hoih takpi a zui a, citaka na om uh leh no zong hun khat cianga mi lian, mi mang, mi hoih, kumpi za a luah thei ding tano vive na hi uh hi ci. Hih tangthu in, Tua teng hong hanthawn hi maw. Tua teng hisak nei, lungdam peuhmah ei. Tun kei tawh thungetna nei khawm ni le maw. Thupha tampi hong pia a vanglian kong biak Topa lungdam ung. Tuni-in Topa na tate hiah nong kaikhawm a na biakinn siangtho sungah mawhna khelhna tampi himah tale ung Topa na midik na misiangte bangin nong it nong kem nong khoi a thusia lasia nat le sat tampi kawmkal panin hun hoih manpha nong piak manin lungdam ung. Thupha tampi nong piaknate lak panin a manpha penpen ahi hiah tanote thupha hong piaksak inlan mailam hun a nuntak a kalsuan zia ungte Topa ko nu le pa in makaih siam nangin Topa pilna siamna nei zong om lo hi ung. Ahi zongin amaute nuntakna ah nang deihna banga nungta kalsuanga om zawh nangun lungsim siangtho ngaihsutna siangthote ka tanote lungsimah hong guansuk lai ta in. Pawlpi ingin tanu hoih tapa hoih khangno manpha hoihte hong hisak lai ta in. Tuni-in hih banga hun hoih manpha nong piaknate hangin lungdamin hong min phatcin ka deih ka sapna thute uh muandang suandang nei loin sihna pan hong tankhia na tapa ka To Jesu min suangin na khut muanhuai kepna suang ki-ap ung sangin a vanglian kong biakpa Pasian aw. Lungdam ei le maw, na vekpi un damdamin pai ua maw, tai lo ding, damdamin pai kiankian ding. Naupangte tangthu hong gensak a, ya Elder Pa Zi ci mah dih a min bang mangngilh kik dek pak zan hang ei. Topan thupha hong piaksak hen la. Tu-in ah i ngaklah mahmah pawlpi sungah a lawp mahmah khangno li hiam khat i Topa phatna aw la ngai dih hi hang. Tu-in lasa dingin ah a thahat lai mahmah khangno ci dih hiam, kha thu ah khangno thahat lai kum 50 le kum 80 kikal te i Topa phatna la ngai ni. Hei, ko tangval nungak no tengin lang sa nung ina. Nidang ciangin ah, i tek kut, i huai kut hong om ding maw, tua hun tak ciangin ah, ka tangval lai, ka hat lai, ka thahat lai, Topa a ding bang hang kizang lo ka hia le, i cih hun khawng om kha ding maw tua, tua i man tun, khangno ten zong, i hun hoih neih lai cih i lungsim na neih ding hong deih mahmah ing ei. Hih zahtak a kei hong it Gumpa khat a om lam thei loin kum sawtpi ka vakvak. Mawhna khuamial sungah ka hunte mawk Saigul bang le kik thei in, sen le kik thei leng maw, Sianmang a ding ka nunna zang nuam si. Hong maisak in aw Topa, hong maisak in aw Topa, to bang tul, tum bang huai zo ta ing ei. Palai zai tha hun hoihte, ka len lai ni nuamte, mu bang lai le sing maw Sianmang a ding. Nong piaksak talente nong kaikhawm kik ni ciangin, ka Gumpa mai hih bang tawh mu ngam ding maw. Tonpi khat bek nei loin, khuakuang bek masuanin, Topa mai ka muh ding lawpna lua e. Hong maisak in aw Topa, hong maisak in aw Topa, lo bang tul, tum bang huai zo ta ing ei. Palai zai tha hun hoihte, ka len lai ni nuamte, mu bang lai le sing maw Sianmang a ding. Hong maisak in aw Topa, hong maisak in aw Topa, lo bang tul, tum bang huai zo ta ing ei. Palai zai tha hun hoihte, ka len lai ni nuamte, mu bang lai le sing maw Sianmang a ding. Mu bang lai le sing maw Sianmang a ding. Topa'n thupha piaksak ta hen. Zak nop mahmah hi maw taw. Tua banga aw kim taka la sak i zak loh sawt ta. Ei sungah zong hih banga aw kim tawh la sa thei ding kiom tham maw taw hiah. Pa Kim E te, ka U Ning te, Sia Kim Pu te a kipan, khatvei ang kipan pha ding uh a. Amau teng bang a phoihphoih in aw li tawh la ang sa le uh, i cimul bang a tho hi. Tu-in ah i zahtak i paten i mai-ah lim hong lak ahih manin ah amaute khekhap zui tek ni ci-in ah, tuni a la hong saksak a diakdiakin ah i pate i nute a thakin Topa'n thupha hong piaksak hen la, a nuntakna uh a neih lai khempeuh Topa minthan nadingin Topa mah in hong zasak toto lai ta hen. Tu-in ah i zak nop mahmah hi, Pa Dai hun i piak ma-in ah ama i hong teel Lai Siangtho mun hong sim ning in ah, Pa Dai pen a tamzaw in thei khin ni maw taw, Pidawta pan hi a, ahi zongin a tun Pidawta a om nawn loin Tahan ah Salom pawlpi ah hi in, Pidawta a tamzaw makaipi a sem den, pawlpi a makaih den khat hi in ah, i sumkempi Pa Dai Khual i a min tap bek tham lo in ah Nu Nem Cing i pianna pa hi in, a sawt lo in ah hih US pan a maikal ah hong ciahsan ta ding ahih manin ah, aman zong suakta takin ah eite kha tha hong pia hen la, tai ding kisam a om leh zong hangsan takin hong tai hen ci-in ah ama tung i ngen nuam zaw hi. Thu i gen ciangin ah khatpeuh in telkhial kha lem aw, i cia i ki-ipip ciangin ah kisuakta het lo a, suakta takin ah hong gen ziahziah nadingin ah a gen phapha nuam hang. Tu-in ah aman eite tha hong piak nading Topa kammal Lai Siangtho hong teelna mun hong sim ning in ah, Paikhiatna a lian 32, a neu 33. Ahi hangin Topa in Moses kiangah, kei tungah hong khial peuhmah ka laibu panin ka phiat ding hi. I simkhiat Topa kammal mimal khat ciat tungah Topa in thupha hong suaksak ta hen. Tu-in ah eite kha un hong vak ding Pa Dai le Kha Siangtho muakna in i vekin i khutte beng ziahziah ni leh. Zang zaw dih na. Hale. Elder Sia Piang i tak pan a paikhiat pan a, a khun ciang pen kong pau loh pen zahtakna lianpi i piakna ahi hi. Upate ngeina hi. Tuni Topa Sabbath ni, ei Sabbath ni hi lo in Topa Sabbath ni i muh ngei nai loh khuavak pha, nisuak phate sungah tunung Elder Kap in ah hun hong piak tak ciangin ah, pawlpi sungah zong hun zang seng tampi om, upa zong tampi om, kum khat in nipi 52 hi a, vei khat bek na zat uh om ing ahih manin a zang ngah nai lo zong om ing hi uh tin. Kei a zang khin zo mi ing tel khit zong tampi sang in ah, ni khin ing in ah, tua pen hong sang zo o tong ei, makpa ci ka hi ve. I bangbang hi leh, bangbang hi zongin ah hong sang lilim in, hong cih tak ciangin ah, aw, lungdam ei ci-in ah, thumanna pen Lai Siangtho sungah a hing biakpiakna a cih pen thumanna ahi hi. Tua thumanna Topa in a deih pen ahih manin ah a sang hing. Lungdam in ah Lai Siangtho en zel, en zel, hih vei sum ka laihna hi. Ahi hangah laih ka hiam ka cih tak ciangin ah, hih note tawh Topa biakpiakna nilai ni bel kikhawm sei lo hi manin ah, Sabbath ni pen kum bei dongin ah ni a izah, Sabbath a izah om lai hiam ci-a ka tuat tak ciangin ah, Sabbath 13 bang om lai ing a um ka hi ve. Kikhawmkhawm lai ing ci-in ah ka lunggulh tak ciangin ah, upmawh lopi khat tua kingin ni ciangin ah, bangbang hi leh Tulsa panin ah kalkhia un ci-in ah lai hong tung ta hi. Tun tak ciangin ah nuai pai ei ka lai sai ci-in ah, kei zong lungphamawh in ah, ka Lai Siangtho pen ci-in ah, Kha Siangtho in deih hing hiam, mun vei sum ka laihna pen, note tawh hun, Topa Jesu in ah, note tawh hun nunung ka zat khop, i an nek khop hing hi a cih mah bangin ah, kong na lai no na seih khit sa uh hi ta zongin ah Lai Siangtho pen lui ci om sei lo hi manin, ka soi tawp ing ahih manin ah tha pia nuam mah ngei. Tawp ni tak ciangin ah vantungah kimu nuam ka hih manin, nang uh zong na kiat loh nang uh, kei zong ka kiat loh nang ci-in ah hih Lai Siangtho hong teel kik hing. Kha le tuni hun manpha a hong pia, hih banga eite cidamna hong pia hun siate sung kawmkal ah, tu laitakin in ci-in ah upate i soi mah bangin ah, India lamah hih zahta in natna khang, Kawl ah zong natna hih tipi in khang ci hi ve. Tute sung kawmkal ah tun i kumpipa zong natna mu ci lalai. Tute sung kawmkal ei teng Topa in hih bangin hun pha le cidamna hong pia ahih manin, hun pha hong pia Topa in minthanna tang hen lan, a hong pai mimalte Topa in thupha hong pia ta hen. Hallelujah, lungdam hi. Hi-in ah, ka men tami nu in ah hun na zat ciangin ah a hoih bek sei in maw hong ci hi ve. Sei lel mang. Nang thu kong man zong om, kong man lo zong om ci-in ah, tua la maw, la hi tia in ci-in ah, kha lamah khangnote i hong lasakna pen kei zong hawl mah hi ve. Ahi hang la dawng khat ka sak sang Pasian thu nipi khat soi nuam zaw lai ing ci. Pasian thu nipi khat ka soi sangin ah lo api pawlpi na nasep ing om leh sa khat sem nuam zaw lai ing ci na teel hing. A khiatna sei tau ti maw. Tu bang dan hi in ah hong kisin o. Tu mahmah nong kisin na, na nai en ni na na ciamteh in ci in ah innkuanpih nun hong ci in ah ka mentami nun. Ciang a kisinsak. Nai khat le ti ung sawt tak ciang he kei kikhawm lo ung. Tu laitak khangno ahi zongin upa ham ahi zongin ah thu pen a lunggulh om mah in ah ahi zongin ah deihtak ah i soi hang. Nang i nai khat val soi ing pen kei kikhawm lo ing ka maizum ti. Kikhawm pah uh khiam tong e ka nai khiam tong maw ci a zol ka hi ve. Kisinsak in ah nai lang a ci nang minute 28 ciang zo ngei, zo i ngei ka ti leh, kikhawm tong ngei ti. Tu pen ka zopi ve, minute 45 a sawt ve a man nai len lo ahi ciang a, kikhawm tong ngei ti in ah, tun ong kikhawm in ah. A yang hia, Elder Piang in ah, suak taktakin, tai nuam le tai hin la na tia hun hong pia hi manin. Vei khat pastor pa in ah, deihtak a thu soi in ah, amah zong lawp ahi ve lawp ta. A mipi la en mel lo hi ciang a, ahi mah en ngeungeu tun pawlkhat khat maw. Thuzaksakna hi zongin, Lai Siangtho hong a sial hi zongin, hi tia en ngeungeu in ah, mipi mu lo hi ve, en ngeungeu in ah. Pastor pa zong a lungkim lei, tia soi, soi tak ciang a, sawt lei mi khat khit khat kal. Kal in ah, tia khua hek suah le a mai a papi khat om lai. Tu papi khat zong lusu ahi man a, a kal lo bek. Maw, lusu ahi man a kal lo bek hi in ah. Tua pen ka ngaihsut tak ciangin ah ai hang hiam ken sei zaw bawng na un sei tau te. Hi in ah, in tin ah, Elder pa in ah, kei tungah hong khialte ka laibu panin ka phiat ding hi, ci-in ah Mosi tungah hilhsak hi. A phiat loh nangin ah eite min Pasian i tuuno laibu sungah min phiat loh nangin ah ai ing hansuah nuam ka hiam cih leh Mangmuhna lian 2 a no 10 ah na sih dongin kei tungah hong citak un ci ahih manin tuni in ah i kimuh tawp nang ahi hi. Taka hun zat ding zong a tawpna. Sawtpi kong soi a, padai bel tawp hun sei o tia nong soisia tu hang ken sei nawn lo ing, phamawh nawn lo maw. Nong si ti bang ti nong soisia uh zong khuala lei lawm hi mana ken sei nawn lo hing, zong za nawn lo lel ing hing, phamawh lo. Hun khat tak ciangin ah Topa Jesu in ah a mi siangthote la a vantung ahi tak ciang, ha, padai nang tua laitak a na hun zat sawt lei kong ci uh e, tun kimu kik ha, lungdam mai i kicih nang maw. Tu hiau le bel nong tepteh nang ung tam khol lo hi. In tin ah i lesson kikupna mah bangin ah mi tampi takin, pastor tampi takin ah ngupna kitan kik sei lo hi, ci-in ah thu hilh hi. A hang ei Seven Day te pen ngupna tan kik sei hi, ci-in thu hilh hi. Na ut zawk na teel ing hi. Ken ka sanna tan kik sei mah hi, ci ka hi ve. Ahi hang, i vua le in tin ah, i lesson kupna, i vua le Adam zong ngupna tan kimu mah tawh. A tan kik tak ciangin ah Pasian ten ah a bawlsa mi it ahih manin a tat kik nang ahi tawh sum le pai tawh tat sawm lo in ah amah mah tawh hong tan kik a sisan luanna tawh hong tan kik ahih manin ngupna a ka ngah kik ahi hi. Tu hiau le Adam te i vua ten ah singgah ne lo in hi leh ngupna tan tan lo ti om lo in ah a om suak, a pai suak hi. Ahi hang tan kik ahih manin Jesu hong si hi, ci-in ah Lai Siangtho sungah kimu hi. Tu hi tak ciangah Lai Siangtho sungah tampi takin ah kimu a, tunung ah kong soisa mah bangin ah ko khua ah siate pastor ten ah ngupna i san khit zawh a nungsang i ti bang ti siatna i bawl zongin ah ngupna kitan kik sei lo hi. I pumpi in siatna suak mah le zong i kha nuntakna vantung a tung hi. Ci-in ah thu hilh ahih manin nupa khat kitawng in ah a pasal in a lawmnu temtaw dawt lum in ah si hi. Ahi hang pastor-te in siatna i cih bangci na bawl zong ngupna tan kik sei cih om lo hi. Lungdam ei ci-in ah ngamsuk ziau hi. Tu pen en let khan lo hi hang. Minute 35 a cin ciang khat in ah ci le uh cin, warning hong pia ei ci a kei a khawl ing maw, nong ci a uh le la sasoi sasoi ing. Mate a lian 24, a no 10 ah kua pan i et suk tak ciangin ah, tua hun ciangin ah mite in ah kei hangin hong mudah a nga ci. Gentile mite in ah hong manin hong sating hi. Maw, hong mudah ang hi. A no 10 ah, tuni tak ciangin mi tampi takin ah a upna uh sahsuah ing a ci. Bawlsiatna ang suak, Topa Jesu hangin ah eite bawlsiatna suak ing, susitna suak ing, lau ing ei, lau ing ei ci a upna man a sah, na sahsuah loh nang uh ci-in ah hong hansuah hi. In ci-in ah Sia Piang i hong soi pen let khan ing. Ahi hang hiam cih leh no Tulsa khua pen, Tulsa pawlpi mi pen na sem peuh a kicing, huhna la pia, cimawhte la huh, Pasian deihna na sem peuh huh. Ahi hang pawlkhat khat kikhawm kal leng zi ah bang in ah ante hong meh hong zingsang ciang pai man nawn lo hi ciang cia lei hong om hi leng kilawm sang. Na heh uh le la, Sia Piang in heh uh vo ci hi ciang a, Sia Piang tungah ci vo. Maw. Hi in ah, a dang teng kicing, kikhop kal kawm zi ah meh lei. Tu bekbek kia uh te. Maw. Tu peuhmah ang khel vo. Kei zong tun ka tute tuni, ka nobel uh, ka nobel, ka tunu, ka mindapnu lam sinsak hi in ah, a siaten tuni pai lo phamawh tin a uten paipih. Kong pai ing ciang ka mitsi tui kai liang hi. Ahi hang amau mu, amau zakin ci ngam lo hing. Nang pa, nang ka sung pa, ci-in ah, Liannu pan ci leh, kei amau i sapsa mah taka an nek hung ngeungau hi ciang a, lau ka hi ve, ci ngam lo. Ahi hang hi sei le bel, Sabbath ni pen hong hi o hamtang le bel ut ngeungau ing maw. Hi in ah, ahi hang thu ngetsak ing. Ciangin ah, Korintu masa a lian 10 a no 12 ah, lungkip takin k'om zo hi, ci-a kingaihsun mi tengin a pukkhak loh nangin ah kikem uh hen. Lungkip takin om zo ka hih manin muanhuai lel ing ci lo hi ve. Lungkip takin ka om zo hi a ci tengin pukkhak loh nangin ah pukkha sei, tankik sei cihna hi ve. Maw, kikem uh hen, ci-in ah Lai Siangtho sungah om ahih manin tankik sei, ngupna pen tankik sei hi, cih thu kimu hi. Pai zanzan ing, tua tawm bang khiamsuk. Pan kik tawng ei. Bilingpipa hi mai nih. Ahi cianga mai na phuai vet lo maw. Ahi hang kong seisak nop. Pawlkhatte hun a zat cianga kamsoi in a Lai Siangtho manin hi sungah tia lelem lelem in manet 5 bang kai. Ei bangte pawl Lai Siangtho lem hat lote pawl i kun lai thei a na khawl dih vo cia hi in a sawtpi kai tuam. Kei pen ka kiphatna lo hun ka zat cingciang na tei diudeu in a hi sung en suk cio. Hi sung fephen ti zong om nawn lo. Man nang tuam maw, hong huh tuam mahmah hi. No zong tu bang hi leu tin. Hi na, no kong cihna hi lo na, ko pi dawta pawlpi ah kamsoi la manlang lo lai, Lai Siangtho sial la manlang lo lai, a phen la manlang lo lai. Soi in a ka Lai Siangtho tu sung hi na, ci na tampi sum tuam maw, a soi ing sum tuam met lo maw. He, ale. Tua hi tak cianga Lai Siangtho sungah ngupna tankik sei hi cih leh tankik sei lo hi cih pen thunging pen a hiam cih leh i Topa Jesu i kammal ah ngupna pen tankik sei hi cih thuhilhna pen man a, tankik sei lo hi cih thuhilhna pen Jesu kammal hi lo hi. Mi tampi takin na ngai leu cin a tamzaw in ah pen ngupna pen kitankik sei lo hi ci-in ah thuhilh ahih manin tu pen Jesu awnging hi lo hi ci ei. Vantungah ngal kidona om a, Mikhael le vantungmi pawlkhat, Satan le vantungmi pawlkhat, Lai Siangtho tua a ki-at masakte ah seh sum suah seh khat Satan pawl. Tua a ki-at kik leleu ah seh sawm suah seh khat. Kibang lo hi ve. Seh sawm suah seh khat ah dawimangpa tawm hi ve. Seh sum suah seh khat hi leh dawimangpa tam maw. Hi in ah tuate ngal a kido tak ciangin ah leitungah hong kiasuk ahih manin, ngal kidona om ahih manin ah hih ciang pukna om cih pen kimu hi Lai Siangtho sungah. Mangmuhna lian 12 a no 7 sungah, tu-in vantungah ngal kidona hong om a maw, tua in cina ka cih tua hi ei. Ciangin ah kong soi nop pen a piangsaksa Pasian nasem a puk kik mi sawm i thu hong soi nuam ing. Kei muhdan maw, nang un na sang sei maw, sang sei lo maw cih kei muhdan le kei sandan hi in ah, a piangsaksa a puk kik, a kiphong kik pen i Topa Jesu i hong ngupkhiatna hangin ah Eve le Adam te hong tankhia ahih manin ah, Eve le Adam pen ngupna tan ahih hang tua tak panin ah hong tankhia kik, so kik. Ciangin ah khatna man ta hang ei. Nihna ah Kazina te unau, a nau Abel, a u Kazina, i seihsa a tangthu tamin soi lo hiang. Tuuno tawh hong bia un, sisan tawh hong bia un ci-a Kazina in ah amah i hoihsak tawh bia ahih manin Topa in sang lo hi. A san loh tak ciangin ah heh in a nau Abel pen sat hi. Tua pen a ing ah vantung tung lo hiam ti a kimuh a ki-et tak ciangin ah, Mangmuhna lian 21 a no 8na sungah, ahi zongin a meidawite, a lehtatte, a lampialte, misatte, mipaktatte, aisante, milim biate, zuaungente omna ding mun pen sihna nihna mun kat le meipuangpi hi ci-in ah, Mangmuhna lian 21 a no 8 Topa Jesu kammal hi. Tua ahih manin Topa Jesu i kammal ahih manin hih Kazina pen a lehtat, misat, meidawi ahih manin hih biakpiakna hih banga pak pia biubeu taka sisan tawh bia, tu taka a ni vua a piangsak tuak hi napi, direct taka piansakna pana kia in ah ngupna tan ahih manin ah Kazina pen lehtat maw, ahi lopi a lehtat, misat ahih manin ah vantungah kah lo hi ci-in ah Topa Jesu in ah ci ahih manin tua hong seisak nuam ing. Sumna ah Siampi a lian 10 a no 1 le 2na ah Aaron tapa nih nei in ah Nadab le Abihu maw. Nadab le Abihu pen Pasian sawl lohpi in ah paknamtui hal in ah biakpiakna pia hi. Siampina a sem mah hi. Ahi hangin ah amau i hal loh hongpi, sep loh hongpi khat sem kha ahih manin ah Pasian in ah a mai panin ah mei kisuksak in ah si hi, haltum hi. Tua ahih manin siampina a sem, hih banga paknamtui amah i sep loh hongpi khat maw, a sep khak pen Topa heh in ah amah i kilatna mun ah kat le mei kuang in ah khesuk in ah si hi, ti hi manin a lehtat a tung lo Mangmuhna lian 21 no 8na sungah hong mansuk hi. Lina ah ai om hiam cih leh Lotte i thu pen sermon pi khat a cing hi a, ahi zongin noti khat a tomin i soi tak ciangin ah Lot pen Sodom le Gomorrah khua a teng hi a, ahi hangin ah aman Pasian thu um ahih manin ni khat tak khat in ah Sodom le Gomorrah khua i kulh kongpi ah hong om hi. Vantungmi nih Sodom le Gomorrah khua kat le meikuang a hal ing a hong zit tak ciangin ah Lot in ah ka inn vua hong tung vua ci-in ah sam hi. Ahi zongin vantungmi nihte in ah hi lo hi, ko kong lakah ngiak mai tawh ong ci-in ah a cih hangin ah mah Pasian thu mah ahih manin kalpi in ah inn vua tungsak hi. Zi le pasal zinvak thu um i cih pen nupa khat pen kibang hi. Vantungmite hong tun tak ciangin ah a zi Lot in ah moh a bawl, a nek moh bawlsak in ah zin do in a nuamtakin ihmusak hi. Sodom le Gomorrah khuate in ah bawlsia ding kipan hi. Tu tak ciangin ah tun pen na khua hong hal ing ka hih ciangin ah nang uh bangbang hi leh, i makte ahi zongin i u i nau sanggamte a om hiam va hilh un ci-in ah sawl hi. Lotte nupa in ah tanu nei nih nei ahih manin tua a zu sawl piaksa ci mai tawng ei, pasalte nih kiangah hih lai khua pen kat le meikuang kihal ing ahih manin tai ing hi hang ci-in ah Lot in ah a soi tak ciangin ah ciamnuihna sa in ah sang lo hi ci. I bangbang hi leh manang manang pai khe, pai khe. I pai o leh hun ta, ni sang ta, ni sang, ni suak thin ta ci-in ah a ban lang pan kai in ah paipih hi. Thu hong pia ing, nung hek sei lo ing, kuam sungah nung khawl sei lo ing, ciammual tungah tai to ung ci hi. Tua ci a thu a piak tak ciangin ah vantung pan meikuang kisuk in ah dungdung dangdang dang ci a hong kat duahduah tak ciangin ah Lot maisa, a nungah a zi, a ta numei nih pai. A pai tak ciangah Lot ti a zi, a min ki-at lo hi ve, Lot ti a zi. Tu in ah a khua kat le meikuang kisak dungdung ci a a ngin zuahzuah puak zuahzuah pen sahel mataw a u a nau, a kua matek a neihsa lamsa pen sahel ahih manin ah nung hek sei lo ing a cih manin nung hek lian in ah ci khuam suak hi ci. Ahi hang hau ahih manin a inn ah a neihsa a lamsa tampi om ahih manin a bizu ah a sum teng, a dollar teng maw, hi in ah a nik teng a puansilh tampi om hi in ip lai in ah nung hek hi ci. Minute 35 kong kai lel a, tute ciangah a dang soi nawn lo khawl ing ka hih man tuam behlap nuam lai ing. Kum 2015 kum in ah Kawlzang ah tui hong khang a, Ngunkhawm pan ah tui hong tingto, hong tingto pen Pidawta hong ban hi. Pidawta hong bat tak ciangin ah Nansiang, Pidawta hong bat tak ciang Nansiang pen a niamzaw hi man Nansiang inn kimuh nawn lo in ah tum hi. Tu hun laitakin ah Nansiangte pen an hauh cih tak a hau in ah a inn a an tum mang khin in ah om. Pidawta zong tu bang dan in ah hong tum ing hi ta. Ko pawlkhat tai in ah, pawlkhat pen Pinkhung a tai, pawlkhat pen Buliman a tai. Ko Buliman a tai pawl, pawlkhat pen Pinkhung a khuadak a tai pawl pen bawngngawh tuak maw. Ko bel bawngngawh bel tuak ko vung in ah Buliman a tai. Tu tai tak ciangin ah i inn ah, i inn pen i bangbang a suak zong eimah pumpi suak ta po leng ci a kinusia hi ve. Na ut le ek suak ko. I pumpi i nuntakna suak ta po leng ci a kitai hi. Tua Topa Jesu i a kamsoisa ngam sungah i tai hun khat ni mei hong lak ei. Sum zat seh loh hun na ni i ma i sum i pai, a sum bel pua leng zong zat seh sam tawi na i neihsa khat Pasian piak pen kitaipih sei lo hi. a muat tiping hi mai hi. I mah kizanna om nawn lo hi. Kitaisan. Kuhtate in zong a la zong a ki-awlmawh nawn lo. Maw, a muat tip zong a pham ki-awlmawh nawn lo. Ei zong hun khat lai, hi natna a paw lai, antang lei ing pai, antang khat beek om nawn lo. Ko zong ka makpa tawh pai, antang mu lo, sum bel om iu eu, nuai pai. Ezekiel sungah na sum na pai uh ni khat ni tak ciangah lampi ah na bua ung hi, zat theih nawn lo ung hi a cih hun a tung hi ta maw le, ci-in ah patau hi. No zong antang ngah lo a kal leh om ing hi ven, na sum uh a zang thei lo a. Ni mei khat lak khin ta hi lo hi a. Ahin piangsak uh leng ai ti pia, tik ciang piangsak. Ko Pi Dawta tu hun lai piangsak in tun ngah ngei bang kik. A sawt cia bang kik. No zong tun tu hun lai bel na lungsim sung bel piangsak ne ve, tun a ngei bang kik khang ne ve. Nop hek kik a om mawh le leng. Kei zong nop kik sa le le ve. Hi a, no Tulsa pawlpi le ko Kawl lam tua bang dana ni mei khat kilak hin, mata ten khan sa kipia khin hi napi, i piansak uh leh lotzi, lotzi i titi hang lotzi sang a kan zaw hi ve ei. Lotzi in a neihsa lamsa a iplah manin a tikhuam suak. Tikhuam suak pen Topa Jesu in a tatsa mi siangthote lak tak ciangin a tua tikhuam pan hong paito vo ci ngei lo bang hi ve. Lukna. Samuel masa a lian 10 a no 10 ah le Samuel masa a lian 11 a no 6 sungah Saul kumpipa sasau kinilh maw, sasau kinilh hi ta. A kinilh tak ciangin ah Samuel in ah Saul zia Ishmael maw, Ammon mite pen, Ammon mite pen Egypt panin ah paikhiat tak ciangin ah Israel mite pen lam kawmkal ah hong bawlsia pen a moi a ham ti lo satmang khin in va kuan in, ci-in ah Pasian Kha Siangtho khauh takin tung hi ci hi ve. Efesa a lian 1 a no 3 sungah Kha Siangtho i cih pen ngupna ngah ang tek teptehna hi ci. Tua man Kha Siangtho khauh takin buak ahih manin ah amah zong a seping teng sem zo mangmah hi ve. Ahi hang khat a khelhna, a moi a ham cih sit loin satmang khin in a cih pen sat khin lo. Tu moi, tu saute, bawngno saute, Topa biakpiak nang ci-in ah va sit in ah, tua zong salmon suk leng a sau le hi manin ah tua ciang a khawl leng Samuel in ah nang tung panin ah Topa in a Kha Siangtho lak hei, na ukna paisuak lo hi ci-in ah a cih tak ciangin ah Kha Siangtho khauh takah buak pen lakik hi manin ah ngupna tan hi ci-in kimu hi. Paisuk zanzan tawng ei. Lukna ah Ngamlak Vakna a lian 1, Ngamlak Vakna a lian 16 a no 1 pan etsuk tak ciangin ah Egypt ngam panin ah Kanaan ngam pai ing a, a makai ing pen Mosi te unau maw. A seh hi napi makai mah ahi zongin kum ahi zah si hang mataw. Tute sung kawmkal ah a zong, tute, Mosi le a zungte i makaihna pen ei zong makai sei lel hang ei, ei zong pil hang ei ci-in ah a langpang om a, Kora, Nathan, Abiham maw. Hihte in ah amau mah bangin ei zong makai sei lel hang ei. Hong pai vo ei innkuan, pai vo ei phung ei beh, pai vo ei teng ci-in ah honpi khat Korahte in ah Mosi te makaihna langpang in ah hong kipan hi. Pasian seh lohpi ahih manin hi Korahte, Nathante, Abihamte pen siampi nam Levi namte mah hi, a piangsak mah hi, Pasian thu a um mah a makaite mah hi. Ahi hang Mosi le a zungte makaihna pen haza in ei zong sem sei hang, ei zong hih sei hang ci-in ah a haza tak ciangin ah Pasian awi lo ahih manin a minam in ah a phung a beh in ah leikam kai in ah vuktip hi ci hi. Late dawng 9 a tang 10 le, Late dawng 9 tang 5na ah minamte na tat a, mingelote na susia hi. a maimang dingin amau minam na phiat hi. Dikdek sam maw taw. Amau minam a maimang dingin na phiat hi. A phung a beh a innkuan a nam om nawn lo in ah, tua hi, Korahte, Nathante, Abiramte, a innkuan a phung a beh in ah, a minam in a phiat hi ci-in ah Late 5 a no 9 sungah hih bangin ah na om hi. Late 5 hi lo, Late 9 a no 5 sungah na om hi. Tua ahih manin ah Ezekiel a lian 33 a no 12 ah, midik khat in a mawhna bawl leh a beisa amah ii hoihna amah suaktasak zo lo hi. A no 13na, a mawh gamtatna hangin mawh, a mawh gamtat ding a hong kipat leh amah ii a gamtat hoih nasate kiphawksak lo a, kiciamtehsak lo a, a mawh mah in si veve ang hi, ci ahih manin ka ta a no bel tung no hi, hong teih zel. Kei bel piangsak sa nawn lo in ah, amau ii no lai bel piangsak mah. Ei lakah bel kikhawm bel leng piangsak hi ziau lel lo hiam maw taw, ei lasa sei lote. Lasa seite bel diang le piangsak ei kici in ah, ei lasa sei lote pen i kikhop bel nak leh a piangsak hi ziau lel. Ciangin ah pawlpi lamah nasepna hong om leh i kuan nak leh a piangsak hi ziau lel. Mi tawh kitawng lo ing, mi in ci leh maisak ing, a piangsak hi ziau lel. Tua bang dan a nuamtaka ka tate uh khang lai-a ka piansakna pen tun tua bang nawn lo a ngam, tua banga om nawn lo hi tak cianga, pa, keu na pan lai-a na piansaknate pen tun nang mawh pia pian tan hi ciangin ah hong kitepteh nawn lo hi aw pa, hong ci ahi ve. Ka innkuanpih nu'n amen ci lai, amah zong pa khan um, amah zong piangsak nawn ngei lo hawng, amah bek piangsak kisa lai, keu zong piangsak nawn lo. I naupan lai maw, i zi neih tung hawng, i ta neih tung hawng kipiangsak hi. I ta teng hi zong bang zong kia biakinn ah maw kipai vanvan in ah, nguah zupi zong bang hi a, ci in ah, ci mah banga hi in ah, kipiangsak zo nawn lo hi in ah. Ken hi tak cianga, nidang lai kei a, pidawta sang phot til lai hawng bang ngam sungah kuan ci taka kuan, singsui, nguasat, biat, deih taka kibawl hi a, kei tua banga piangsak sa hi ing a ci leh, tua bang sa na ci hang, tua bang teng kiciamteh uh, tua na mawh gamtat an si veve hi ing ci, Lai Siangtho in ci ciang puaite ci. Lo dawn hang ei. Sawltak a lian 5 a no 1 pan i et suk tak ciangin ah, ai kimu hiam cih leh Ananias te nupa. Sawltakte, Peter te, Johan te deih taka ni khat khit ni khat mi inn ah thu ngen, lasa, an ne khawm, ti dawn khawm ah om om tak ciangin ah, Ananias te nupa zong, amau zong piangsak. Khangluite in sialvom le sialvom kingai, sialkang le sialkang kingai ti ahih manin, tua piangsakte kipawlna ah amau zong piangsak ahih manin kipawl nuam hi ci. Kha lei ei nupa zong hia piangsak hi ciangin ah, bangbang hi zongin ah, amau kipawlna ei zong i neihsa zuakin ah pawl tawng ei. Sungphiat ta. He, a lo. Ko zia sawltakte tawh kipawl khawm nuam ve ung in ah, ka lo ung le zo. Ai za in maw? Ka nga teng nih. Lei. Kha le tun. Hi teng khat pen i inn ah koih tawng in ah, teng khat tawh pawl tawng ei, ci-in ah, maitai takin ah, Ananias pen sawltakte kipawlna ah Peter te Johan te makaihna tawh ah pai hi ci. So, Peter pen Kha Siangtho tawh kop ahih manin ah a vai teng sei khin ahi ve. Kei zong, ko zong sawltak hi sungah ko zong panuam ko ciangin ah, ka sum ka saw, kong kipawl nang uh ci-in ah maitai takin ah sum teng khat tawh pai liauliau hi. Ananias aw, na takpi maw le, na sum hi teng bek mah maw le, na taktak maw ci. He, ka sum uh, he, a vekpi a hi teng kong puak mah hi. Kha Siangtho ze to in a cih bek leh sakhat a pukin a si ziau hi. Tak pan piangsak maw taw, piangsak ki, piangsakte tawh kipawl nuam in ah, a piangsak ci mai tawng ei. A kalhak tak ciangah, a an ciangah a zi va pai leleu in ah, a phual tung ta. Na sum uh hizah bek maw ci leh, hi mah a cih ciang amah zong si ziau hi. Tangvalte in ngui ziau. Hih i muh tak ciangin ah amau zong piangsakte sungah kihel nuam ahih manin piangsak tawh sakkhawm a, ahi zongin ah iplahna nei hiam bang hiam zuausuai ahih manin ah, ci-in ah Mangmuhna lian 21 a no 8 sungah zuausuaite lehtatte a sih nang pen kat kikhulna mun nihna maw, tu bek ngak lai hi, ci ahih manin Ananias te zong sawhkikna masa pha lo ing hi. Ngupna hawm Topa Jesu in ah ngah lo ing hi, ci-in ah soi hi. Liatna, siamual masa khut a van i om ta hia le, om nai lo maw? Siamual masa lian 1 a no 3 i et tak ciangin ah, siampi Eli tapa nih maw, kua le kua hiamte, Hophni le Phineas, hihte pen siampi na sem hi-in ah, Shiloh ah Pasian biakinn ah le mi siampi na sem in ah va pai zel hi. Ahi zongin ah mi Pasian biakna sa pen neksak ngawp hi ci. Biakna pianga numei paite tawh zong mawh hi ci. Tu tak ciangah Pasian in ah awi lo ahih manin amaute i khut sung panin ah sukham singkuang pen Filistia-te khut sung tung ta hi. Tua a tapa nihte pen hong khansih hi. Eli zong hong si hi. Korin masa lian 6 a no 9-na sungah numeite a mawhte Pasian ukna sungah tung lo ung hi ci ahih manin hihte unau zong Pasian ukna sungah tung lo ung hi ci-in ah kimu hi. Judah a lian 1 a no 5. Topa in ah ci, Egypt gam panin ah Israel mite paikhiatpih hi napi ahi zongin amah a um lo pawlkhat om ahih manin tuate zong suksia kik hi ci. Maw, a suakta khin, maw taw, Egypt panin a suakta khin hi napi, ahi hangin lam kawmkal ah um lo, lungkia ahih manin ah tuate zong susia hi, ci-in ah kimu hi. Judah Siakazo, en lai tawng ei. Judah Siakazo pen Topa Jesu i nungzui ing sawltak mi 12-te lakah a kiteel sitset. Judah Siakazo pen amah i lai pen, amah i pilna sin pen business hi ci. Miangmar pana business a sinte pen ahi hiam cih leh, tuatuat tuatuat in sum om lopi, tuatuat tuatuat in sum hau ci ahi ve. Sum bawl lopi in ah, tia a bawl dan ing tia tuatuat tuatuat in pen amau sum hau kisa hi ci, business pen. Ei pau in ve, sipuazi, Kawl pau sipuazi hi in ah, ei lak a bel khantoh nang sum bawlte maw. Ia, siamah khawmpite pawl no business hi lo ni ua. Sum bawl lopi, sum tuatuat tuatuat in ah tampi tak in a lamte, maw taw. Hi in ah sum deih leite ahi ve, business hi pen. Sum deih lei hi man, ahi tak ciang business, sipuazi lai hi tak ciang a sum kem muanhuai ei ci-in sum kem ing a kitial, kisawl hi. Nuam ei ci amah, sipuazi lai hi ciang a sum ngah seih nang lampi ing kuat mu ziau in ah, i Topa Jesu ung zuak ziau hi. Maw, tu hi tak ciang in ah, tunung ah tapa na sia piang i a lai nokci khat ngen pak kik tong ei. Paunak lian 16 a no 16 sungah Topa in a muhdah a khak khong ngei het, a khak khong lo ing thu luk om a, hi o, salih a cihna ah, a no 17 na, mawh nei lo misahna pa maw khat. Ciangin ah Timote masa lian 6 a no 10 sungah sum deih luatna in siatna namkim piangsak hi ci. Sum i deih leih leh siatna namkim piangsak hi. Mi pawlkhat in sum deih lua liang uh ahih manin upna panin pialkhia-in lungkhamna tampi suak lawh uh hi. Sum i cih pen deih mah ang hi. Ahi zongin nipi ni khata sum ngah nang khat ahi lo leh, sum hawm nang khat ahi lo leh, sum muhseih nang khat ahi lo leh, nipi ni ah leitung lam hamphat nang khat peuhmah pen sum duhna khat ahih manin, hih pen no ai ti no hiam maw, no bel se uh a ngei. Ko lamah pen sum ngah nang hi nak leh nipi ni hang paikhia hi ziau lel maw. Ngah seih nang lampi kuat ahi nak leh, hausate in ah tubang dan tubang dan a sum hawmna om ei a cih leh pai in ah, a khatna ngah nam, ngah mi pai mana cia lol hi lai. Sum deih luatna in ah siatna namkim piangsak hi, ci hi. Tua ahih manin ah, Judas Iskariot zong sum deih lua ahih manin ah lungkhamna, sinkhamna bek dom lo, amah le mah haksat piung hi awk hi. Khat bek cian lai ei. Khat bek cian lai ci-in ah i pat kik zel le pen nong huat nang uh a khatna hi leleu. Ahi hang tua bek mah tawh hi ciang a hong hosei lo maw. Sawltak a lian 6 a no 1 pan i etsuk tak ciangin ah, sawltakte sungah mi tampi in kibehlap in ah, tampi in kibehlap. Tu tak mi tang tam sem hi tak ciang a, mi tam kibehlap tak ciangin ah, Judah mite le ngalik pau a zang Judah mite kikal ah ci. Kiphunsanna om in ah, Judah ngalik mi ahi Judah pau a zangte in ah, kei uh ka meingongte uh, ka daipam deuhte uh, nang un sum piaksak lo, an nek tui dawn hong piaksak lo, hong hopsak lo ci-in ah kiphunsanna tampi hong piang hi ci. Peter-te Johan-te in ah hih thu a zak tak ciangin ah, a laisai, kei uh ka thuhilhna uh, ni tawh an nek tui dawn tawh hong buai man lo kei uh tak ciangin ah, an nek tui dawn tawh a kisai a vaihawm siam ing, mi salih, Kha Siangtho a nei, mi dik mi hoih, Kha Siangtho tawh a kidim mi salih hong teel un ci-in ah, mi salih hong teel in kipan hi. Kipat tak ciangin ah tua lukteng sia lo tawng in ah, salihna Nicholas hi. Nicholas hi zong pen Kha Siangtho tawh a kidim, a tei, a pil, a siam, sawltakte i nasep a hu ung mah mi salih, dikon salih a kiteelna lakah Nicholas hi hong pa hi. Hong pil hong tei ahi tak ciangin ah, aman a lehlam in ah thu la-in hong langpang hi. Jesu i thu pen a leh lo lam in ah pawl hong zawn in ah hong langpan tak ciangin ah, Topa Jesu in ah Mangmuhna a lian 2 a no 6 ah, note kong paktatna khat om ei. Ai hong pakta ka hiam cih leh, keimah i ka muhdah Nicholas pawlte ka muhdah bangin nang un zong hong muhdahpih uh ci, ci-in ah ci hi. Dikon salih a kiteelkhia lakah Kha Siangtho tawh a kidim Nicholas teel a, Nicholas in ah ahi leh lo lampi in ah, lampialpi in ah lehpang ahih manin ah, Mangmuhna hih sungah i sial mah bangin ah Topa Jesu in ah ka muhdah Nicholas ci ahih manin, Topa Jesu ngupna a hawmpa in ah ka muhdah Nicholas a cih pen Kha Siangtho tawh a kidim hangin a leh lo lampi in la ahih manin ah, amah pen ngupna ngah in ah lam-et huai om lo hi, ci-in ah kimu hi. Tua ahih manin, inn tin ah, upa pa in ah, ka laibu panin ka phiat ing hi, kuate phiat ing hiam? Maw, phiat sawm hi. A mawh mite. Ahi zongin, Mangmuhna a lian 2 a no 10 ah, na sih dongin kei tungah hong citak un. Tu hi leh nuntakna lukhu kong piang hi, ci hi i Topa Jesu in. nuntakna lukhu. Tuni-in nang le kei in ah laibu pan a phiat lo a, hih thu um misa a kiphiat kikte bang lo a, piangsakna a nei. Mi nong sap laitak keima zong om ding hi, ci-a teci panga lasate an ciangin ah la ang kisang hi. Tute pen nuntak tawntungna lukhu ngah ang hi cih muhsa hi. Tua ahih manin tuni-in ah kong hansuah nop ah kingin ni, ka lung pen Sabbath ni tawh kituak tittiat. Ngaltai hun hing pen phalbi le Sabbath ni hi lo nangin thu ngen un ci napi, Topa hong kalsak in, hong mapui, kote lampi hong hilh in, hong vaihawmsak in ci-in ah thu ngen ung. Ahi zongin Sabbath ni tawh hong kipelhsak in ci-a ngen lo. Tun Sabbath ni a kal ing hi lai. Takpan ka cih tantan hang Sabbath kipalsat leh, mi nong sap laitak keima zong om ding hi, a ka cih ngam loh pen lau ing, thu ngetsak un. Tu hi-in ah lukhu hong kihawm ni tak ciangin nuntakna lukhu i ngah seih nangin ah lampialte hi lo a, maw, lampialte hi lo a, a sih donga a citakte hih seih nangin ah le min phiat lo a, a kip a kho hih seih nangin ah, hih lai-a hong kikhawm a nobel pan a lianbel dong Kha Siangtho in i sih donga a citak i hih seih tawntung nangin ah, i nuntakna ah, heksuk hektona ah, i mukpau, i kampauna ah, Topa i sung pai tak ciangin ah, Isaiah lian 25 a no 9 zia le, i ngaklah i Topa Jesu hi, eite lungdamin kipak tawng ei, ci-in ah om ahih manin, tulai munah nang le kei laktona lungdam a, van koitakah a kimu tangam maw, a kimu sei dingin ah, a nungta i biak Pasian in nang le kei Kha Siangtho in hong makaih in thupha hong pia tawntung ta hen. Lungdam ei le. 164 maw. Hello. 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 Topa Jesu hong pai kik ciang vantung mengkul aw za a, singkung khuavak tawntung muan taktak ni hi. Kipelna a mihingte in mun a hong ding hong ciangin, mi nong sap laitak keima zong om ding hi. Vantung a mi nong sap laitak, vantung a mi nong sap laitak, vantung a mi nong sap laitak, keima zong om ding hi. Singkung meikai Vantung a om kong biak uh Pa Pasian, Topa, tuni-in Sabbath ni sun hun nangmah biakpiakna hun ka neihnate sung uah hun kipat tiangin kong ki-apnate uh Topa nangman nong sang a, nangmah biakpiakna hun ka ngelnate uh nang muhna ah limti-o siangso lo zong hi sei, himah taleh ngualzawhna nong ngahsak, ngualzawhna nong piak na tungah lungdam thu kong ko hi. Hih nangmah biakpiakna hun sunga lasaknate ahi zongin, thu ka soinate uh ahi zongin,